Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Imelda at taga Lawag, Ilocos Norte. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Pastor Romelson, Ron, Dante, Jansen, Albert, Xavier kan Orpilla family from June Cas Orpilla. Shout out kada Imelda Velasquez, Carolina Villanueva Manangan, Lardy Saval Rofel. Amin na papastor ti NECD from Kasi Pinagpala. Anak ko ada Shanaya ken Django from Mercedes Bautista ti Singapore. Ricky, Cherry, Noel, Fabrien, Edward, Samantha, Ellie, Jimmy kan Lorena Silva ti Ibiza, Spain, kastamet ni Ricardo Bautista from Leonora Bautista. Kabansag, Bersabal Pahe kan Osalia family dita sa Monte Quezon, Isabela. Inang Rosario Bersabal, Clarita kan Nelson Pahe, Shine kan Christian Reyes, Clarinel McLaren, Sir Boyet kan Ma'am Norma Osalia, from Jose Rose kan Paul Laya ti Barcelona, Spain. Makablaawan pa'y da Evangeline Marba, Auntie Margarita, Buena Flor ti Sultan Kudarat, from Cristel Joy Marba ti Sultan Kudarat. Alonso Maliaga kan Tanyesa family, da Esther Maliaga Domingo and family, from Cuse Maliaga Alamo ti West Cagayan Valley. Rumbawa Ambatali family, Tatang Jelly Nazarene, Angela kan Armel from Melanie.
Reynaldo Jose, kan happy birthday kan ni sister ko Marical Canta from Josephine Jose ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan. Kadang Reyes Pascual family, advance happy birthday tatang Rudy Kadang. VM Sahagon, Jeds Pagulayan, Sir Angelo Monte Rivera, kakabagyan mi di Cagayan Valley from John Ray Kadang, vlogger ti Vintar, Ilocos Sur. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Nolly Andres Jr., ti Ramon Isabela from Linda Pasion, ti Kuwait. Shout out kani Benny Marapacon kan Jasmine Rivera, pasing kan Ramon Bello, Brenda, Presi, Elda, Ramil, Prema, kan Pearly, ti Malabag na Gilian Lalo Cagayan, Aguilos, Milo, Princess, Roque Cornejo, Ferlin, Zaido Cornejo, kan Aminan at taga-Kudlit Cagayan from Margie Ramos Cornejo, ti Kuwait. Garcia family, ti Santa Lucia Bagbag, Nueva Vizcaya, Felimon Garcia from Tony Boy. Menosaba, Palacol, ti Barangay Bauas, Santa Lucia, Ilocos Sur. Makablaawan pa'y da Maureen, Sheila, Kimberly, kan Nika, Papa kan Mama from Kylie Bonde. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Imelda. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nang runa dagiti mangbukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Sapay la kumata kanayon kayo asika karadkad, tapnog tultuloy motlata maipaayanda kami iti liwliwa. Adamat pada sa kayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngag. Katnam na maag ang makaibati dayto iti adal kadakwada. Ilingad naklaangan man ang itinagan nga Imelda, Tagalawag City, Ilocos Norte. Dua kami nga agkabsat ngam addan pamilya ni manong ko. Siya klaangan ti adda iti dan na ni nanang, tanasapa kami anaulila iti ama. Saan anakaturpos iti panagadal ni manong ko, tanasapa ng asawa. Iso asyaklaangan ti pagadadalan ni nanang. Aklo nag-amarigatan ni nanang amang isaksakad iti panagadal ko. Nang runa, tamakilakla ko laeng iti tiyandaan. Rugyak man manang ti agsalaysay. Narabyan kayo matanagawid, nanang? Ay, wan anak ko, tainurnos mi pa'y dagiti in-deliver da nga ilako mi inton bigat. Sabado inton bigat, iso asigurado nga ado ti aggatang. Ay, sigurado na bannog kayo man nga rudan, ah? Ay, wan nga rud anak ko. Sana balit na nakaluto ako, nanang. Nasapak namin ang nakaawid itay. Kunak no masapak kayo ngamin, iso adyakon din magasi di tiyandaan. Nasaya at mo't nga road no nakaluto kan, tapno masapat amot ang makapangrabi eh. Masapa akman ngaminan abapan ijitsendaan inton pikat. Siyak tinangitadan ni amo ti tulbog ti pwisto. Alain kay nga road agpalasan, nanang, taidasar ko mo't ti kanon tayo. Ay, halaman nga road anak ko. Talaga anabambanugak. Nagipatulod ka din iti allowance mo ni Manong Mau. Ada, nanang. Apagusto, tada nang usarak iti daduma para iti pagadalan. Ay, Imelda, anak. Lepas semlaangan da ito'y asimestre. Agsardeng kapailaang. Ha? Ngam, nanang, tanda ni ako nagturpos. Sayang mo't nagsardengak. Jakarudan ka bailan. Uray agtrabaho ak akaslanwang, marigatan akon.
No muna ta allowance laang ti mabalin nga ipatulod ni manong mukun ka. Napiyak ko ma no ison ti mang papaadal ken ka. Kababain mo ta nanang. Anya laangan ti ko na ang di asawa na. Nang runa kat addan anak da. Naimbag nga rod, tama ka ipatulod pa iti allowance ko. Ay kat anya nga rod tarabidan ta. Bakit akon? Dandan ni Jack pa'y kabailanan ti agtrabaho iti pwesto. Amok amaasyan laang kanyak di amok, isa pagtrab-trabahon nakpay. Anya nga rod taramidon tayo nanang. Naibagak batan kan ka. Aging gaak laangan dito'y anak ko. Talaga amarigata na kon. Kasaritak laangan ni manong nanang. Barang adaan mo na solusyon. Naimbag ta sinong batam ti awag ko manong. Nakawag ka man ading. Apay? Pasensyakan manong no naisturbo ka. Ata ka di masapol mo? Kurang ka di Jim patulod kong allowance mo? Ay, saan manong? Katagyaman nakarod. Kaya't ko lang nga ibagakan katimbagan ni nanang kanya kidikalman. Pasakla ka nun dahito a semestre. Kat saan akong naagadal, tawan ka nun kwartana. Di na kon kabaalan na pagadalan manong. Anya? Ni? Kailala ata dandan ni turpos ka maten. Wala nga natawan. Uwan nga rod manong. Di na ka di matulungan manong. Among muti ka sa saad mi ading ko. Narigat ti biag dito Manila ngam anusan mi damot dito ti trabaho. Kan ada dito ti pamilya ni ipag mo. Mababainak nga rodon kada kayo. Ngam awan mo ti mabalin ko akamangan. Di na saya at lepasan dito a semestre. Makitan to ading. Ang mga no makaaramid ak ti pamuspusan. Agyamanak nga rod manong. Anya dagita emosyonan. Ay, itan ba ni Kumari Aida? Simbang pat gamit kay kabagis na nagapoy di Amerika. Kasta ayan nanang. Ni, puro chocolates mo't dagita. Kan nagdudo mga imported amakmakan. Kabarkada may mutlaang dayjay, di ubing kami pailaang. Idi kwan, nangasawan, kat napandamutan di Amerika. Naimbag man ta nakaawit, nanang. Ay, kat no nabalo ka numot gaya man. Talon at awon ti napalabas, manipod na tayo ti asawa ni Pablo. Aw isadak pa'y nga ron di balay, dap-tap na makapag-iin ni storya kami kanumat. Idi mapan kayo nanang, tapno makita kan makain ni storya yumot ni Tata Pablo. Ay, talaga mapanak anak ko. Mailiwak mo tan, iti day agayim ko. Agpakada akto masapa ka ni Madam Minton bigat, tapno makapanak iti balayda. Ay, sigurado nga abutin kami iti rabi taadun to man nga istoryaanan ti mapasamak. Pa'y narigat manang Emmy, ikagkagumaan ni nanang timang paadal kanyak. Isa maladingitan nak idinaibagana nga iring paskulaangan ti agdama idi a semestre kat agsarde nga kon. Maawatak matket di ti sitwasyon ngam sa anak lata na bukawan itinamnama.
Iso ang nagkidawak iti tulong ken ni manong ko. Iso na laeng tadi na maikari no matulungan nak ta pamilyado ket nga ruden. Iti may sa agundaway manang nagbalikbayan ti may sa kalugaran mi. Akinaubingan ken nasinged agayem ti inak. Ket iti panagranada adwa inawis na ni nanang ko. Kumusta ka ngayon, Pablaw? Naimbagman ta na panunot mo batla ang tinagbalikbayan. Narigat gayam ta ang maymaysan. Manipod na tayo dahi di asawag. Ang maymaysa ko ni ti balay medya abroad. Tadamatan pamilya ti kakaisuna nga anak mi. Ay, kasta ay ha. Wen, among mata na di Amerika. Sana kas dito'y pagilyan tayo. Mabalin mo lahat at imang namnama iti anak mo. Nang runan wag may sakan. Ngam sa bali ijay. San mo idan na mapang namnamaan? Sa bagay, sa bali nga agpaiso dagiti anak adim bakal ijay. Di, agbakasyon ka pa ilang dito. Itapno maliwliwa ka. Talaga kas tati panggap ko. Talumat na natawan tinapalabas. Manipod natay di asawak. Kat panagkunak panawan mat siguro nagsapolak iti kasukat na. Anya, adda pa'y plano ang mga asawa manan? Wen, Elena, ang tipanggap kong asawaan, tayo ubing matan atap na damang taripato kanyak. Total, isuntumot lang ti may sa pangibatsak iti amin anay pundar ko. Naa, nagswerte mo tanday tama asawa no kaskasano. Ay talaga mga noda ti mayamamom kanyak. Ha? Nay, asino kumamot ngay? Damag ko nga min kat at anak mo abalasang, Elena. Ha? Ayun, anda. Ni Imelda. Agad-adal iti kolehiyo. Ay, kunak nga rod nga agsardengan, tadya kon kabailan apagadalan. Anya? Ay, kailamat ano pagsardengamon? Diyak nga roden kabailan. Bakit akon, agtrab-trabaho akpailaang nga aging gaita. Elena, sana parikot na ita. No, kaya't mo di amamom kanyak di balasang mo. Mabalin mo't kit di Di umay kanto di balay. Ta umay mo pasyaran. Tapno makita mo't di balasang nga anak ko. Klasem nung bigat saan aya, Imelda. Wananang, apay aya. Agdalus ka dito'y balay, tada subang puta sa nga ilita. Masapul na dalus mo ta makita na to'y balay oray no nagbaset. Sino ti bisita tayo, nanang? Ni Pablo, umay ka no agpasyar dito'y balay. Ha? Di balikbayan akabsat ni Nana Aida? Wen, anak ko. Kaya't nakakano makita. Ha? Apaya kaya't nakamakita, nanang? Bay amlata ka din, anak ko. Ang mga noag sapsapol mo tayo, iti makasarsarita na, tabalok at nga rudan. Iso ano umay, sa nga ilyam na imbag, takababain mo. Nakasingsing po tatao ni Pablo. Saan basta-basta day jay, tanabak nangan, manipod nagtalinaan ijay Amerika.
Si kagayam ni Imelda, maragsakan na ka makaamamukan ka. Kasta akmat Tata Pablo. Oh, sus, Pablo latan Imelda. Lipat mo na katamon jay tata. Kaslala kayak mo't unay nigtikas tapan ng hawag mo kanya. Ay, kababain mo't berberngasan kay latan. Okay lang. Kumusta ka ngay? Agad adal ka pa'y matlagayam. Wen Tata, doa pa'y atawan sakbay nga agturpusak. Naibaga nga ron kanyak na ita ni Elena nga inam. Kat sigun kan kuha na, marigatan sa kanon namang paadal kan ka. Kat amangan kanon o pagsardingan na kan. Wan nga rod Tata, ngam awan mabalin ko no kasta ti mapasamak. Diyak mo't mabalin nga ipilit no saan da kon akabailan a pagadalan. Imelda, no kayat mo. Siya kon timang paadal kan ka. Tulungan ka tapno makalpas ka matlaang ta sayang no di mo maituloy ti kursom. Ha? Ay, saanan Tata? Problema mi daytoy. Isada kami nga ron timang sulbar. Panunuti man na imbag ti jayakan ka. Sana ka mangrab-rabak. Talaga kaya't katulungan, Imelda. Maanya ngay anak ko, kumusta ti panagsangailim kan di Pablaw? Mayat magtanang. Apayasan sana na matuntim o may diti balay. Idi jaya na pa iti panang tulong na kanukanyak tap na maituloy ko ti panagadal ko. Ay, waan ko nam kumalatan na anak ko. Imbagak matan kan kaajakon kabailan. Ni Pablo ti solusyon ti parikot ta. Ha? Anya ti kaya ti asawa nanang? Apay, di mo madlaw akorsunada na ka ni Pablo. Agberbirok ti asawaan na. Isa ang nagawid dito Pilipinas. Anya? Laklakayan. Agkatauban kayo. Apay, saan ang mabain nga agaram iti arig na anak nan akas kanyak? Anya ko mati kabain na ngay. Apay, di mo kaya tapno sumaya at matibiyag tayo. Agbiag ka akas reyna no iso ti pakiasawaam. Nanang, mangmangagyo ka di ti bagbagayo? Ubingak pa'y, jak pa'y kayat ti makiasawa. Nang runa nula kay akas ka ni Tata Pablo. Anya nga ron ti kayat mau, makiasawa ka iti saan na ka maipaayan iti nasaya at panagbiag. Agpraktikal ka, Imelda. Tanusyak, kayat ko ani Pablo ti pakiasawaam. Jak impagarop nga dagaya man saritaan dananang ken ni Tata Pablo manang Emmy. Iso akanayon matan nga umay naksarungkaran ti balikbayan agayem ni nanang. Nagsakit tinakam ko ken ni nanang manang, takabailan nak nga ireto iti may sa alakay nga arig na tatangkon, ayat na laeng asumaya at tibiyagmi. Tinubngar ko ti kayat ni nanang, iso akas taunay ti pungtot na kanyak. Manipod idi, jakon kayat asangwan ni Tata Pablo tunggal sumarungkar iji balay, tadyak kayat apanunutan na nga addamot panagustok kenkwana. Saan ang nagsardeng ang mga alukoy kanyak ni nanang ko, manang? Aging ga idi jakon makaanos, kat impulong kon kanimanong ko,
ti kayat ni Nanang a mapasamak. Hello, Manong? Hello, Ading. Naimbag tayo mawag ka. Pasensya ka na, ano na ba yung gadyak nakaawag? Busy ako namin iti trabaho. Anya nga kumusta? Saan anasaya at Manong? Iso nga inawagan ka. Mabalin ka ding agawid ka, Manong. Takasaritam ni Nanang. Apay, anya tinapasamak? Diyak kaya ti plano ni Nanang, Manong. Ada si Mang patabalikbayan akalugaran tayo. Jay kaubingan kan gayem ni Nanang. Ni Tata Pablo. Anya nga iti problema iti day taading ko. Kaya't nakaroon nga ipaasawa kan ko na, Manong. Anya? Ipaasawa na ka ni Nanang iti day di alakay? Anya simba kiti panunot ni Nanang? Apay akas tamatan? Kaya't nakano aguminawa ti panagbiag mi Manong. Kan kabailan nakano apagadalan day di alakay. Napintas to kano ti biag ko, no iso ti pakiasawaak. Anya mo to ni Nanang. Arig na nga isupay hindi mang dadahil iti masakbayam. Pangaasim Manong, tulungan nak. Diyak kaya't ibagbaga ni Nanang. Diyak pa'y kahit asangunan day di alakay nom umay di ti balay. Bayamadin ko, tawagak ni Nanang kat kasaritak. Saan ano saya ti kasta plano na? Kasla ti kwartalaan day di alakay tal almanin na. Nakababayin ka dagiti kakalugaran tayo. Talaga Manong. Mabainak to pa yan no rumrumwarak. Tasabali ti panagkit-kita kanyak dagiti kalugaran tayo. Kasano, ipadpadamag ka no ni Nanang agar-aram kanyak day di alakay. Mala, di kagdanagadin ko. Diyak itulok ti kasta akayat ni Nanang ang mapasamak. Kasarita ka na imbag. Palaman nga rod Manong. Isikan ti makaam mo. Talaga adyak anamungan ti kayat ni Nanang ang mapasamak. Hello, Ray, anak ko. Ay naimbag man ta nakaawag ka. Kumusta kayo dita Manila? Nasayat kami mo diti Nanang. Imawag ka, takayat kayo makasarita, maipanggap ka ni adin ko. Apay, anya ti maipapan iti adem. Nanang, anya di pulong kanyak na Imelda, akayat yung kanong maipaasawa iti may sa balikbayan alakay abalaw. Naa, tanaipulong nagayaman kan ka. Anya ko matidakas na, kat ti pagimbagan mo't lang ti adim ti pampanunutak. Nanang, saan nasayat da ita, kayat yung mapasamak. Ubing pa'y ni adin ko, agad adal pa'y lang. Day tangarod kat, kasano ang makapagtuloy nga agadal kat jakbutan kabailan. Iso nga roon nga iretreto ka ni Pablo, tapno ison ti mang paadal kan kuana, tapno awanan ti parikot na. Saan nakasta ti solusyon, Nanang? Ano ti pamuspusan? Sana day pilitan nyo nga ipaasawa ni adin ko iti di namot ayayatan. Kantarigat na, may sabay alakay abalo nga arig na atatangnan. Ay unay kayo matan. Agpraktikal kayo no kayat yu tinasaya at panagbiag. Di na pa ikayat tamakadanon ton iji Amerika no makiasawa ka ni Pablo. Pangasyo, Nanang. Saan kumaada kayo timang dadahal iti masakbayan ni adin ko? Siyak timang tulong kan kuwana no kasapulan. Ay, sige no iso ti kunam. Kita man no kabaila mapagtuluyan nga agadal day tanalaing nga babae. Sana kaskarina day ta. Panunutom nga addan pamilyam, Ray.
Nagdanga ka ba't na babae? Nagipulong kagayam ka ni Manong mo. Didak mababalaw, nanang. Ni Manong laang ti mabalin ko apagkamangan. Naskan amaamon na dagiti mapaspasamak ditoy. Tapnoan niya. Tapno ba pada ka sa kitikabsat mo? Kitaam ti bunga ti inaramid mo. Gimuran kanyak ti kabsat mo. Saan aya at ipagimbagam laeng ti pampanunutak? Ngam saan kumamot nga iti kasta awagas, ananang? Diyak pa'y kayat ti makiasawa. Kandiyak kayat na iti alakay. Kayat ko pa'y ti makaadal. Kasano ko ma? Imbagak matan nga agsardeng ka tadjakon kabailan. Mga rami dakiti pamuspusan, nanang. Amok adinak baybayan ti Diyos. Sige aramidem ti kayat mo. Kita manog baligi ka. Natangsid kan ka. Awan pa'y ladal-nalpas mo. Kastan ti jar mo. Pasensya kayo, nanang. Urayan niya ti bagbagayo. Talaga adyak kaya ti makiasawa iti dayjay alaklakayudan abalik bayan. Hello, Manong Ray. Agyaman ta sinong batam ti awag ko. Kumusta ka, Tita Ading? Manong, jak kayaton diti balay. Adda dagiti gundaway apanawan nak ni nanang diti balay. Agmay saak. Pagamon ta damot tunday di alakay nga umay sumarungkar. Jak kayat adudwa kami dito yung balay, Manong. Iso ajak paspastraken. Ngam talaga akaungot nak ni nanang. Anyang arot ti plano mi, Tita Ading ko? Total, bakasyon may mutan, Manong. Mabalin ka di amapanak di tayan nyo. Mabutungak ngamin. Ang mga noon niya ti mapasamak kanyak ditoy. Malang arot. Patulutan kayo ti pagpletem nga umay ditoy. Di problema. Kasano nga agpakada ka kaninanang. Sigurado adi nakapalubusan. Diyak agpakpakadan, Manong. Ibagatan tulatan inton adakon dita. Awan tumuton ti mabalinan na. Sige nga, Rod. Sikat ti makaam mo. Ngam kasaritak mo't lang daan ti ising. Isudan ti pagpakadaak. Sanda mo't lang nga umanamong iti kayat ni nanang. Ibilin ko latan ni nanang kadakwada. Alaadin ko. Aramidam no anya ti pagsaya atam. Agyaman ako nay, Manong. Saan nga agbalin apadagsan kada kayo kaniipag dita. Tumulong ak kan agbiro kak iti trabaho, Manong. Apaman anay patulod ti kabsat ko ti pagpletek nga agbiyahe, naglibas akon ang nagpamanila manang Emmy. Ngamkas iti imbagak ka ni Manong ko, imbilin ko ni nanang iti kabsat na, iso akampante la tatiriknak anang panaw kankwana. Kasta unay kanu nga unget ni nanang idinaamuan na ti inaramid ko. Inaldaw ngamin nga awagan mi ni Auntie Ising, tapno amumi ti mapaspasamak ka ni nanang. Kan iso ti pagpawpawitan ni Manong iti para iti inami. Nagsardengak nga rod ang nagadal iti may sa semestre manang kat nagsapulak iti trabahok. Tadyak kayat ti agbalin apadagsen ka ni Manong ko kastamat iti asawa na. Idi ununa na di na kami kayat akasarita iti telepono ni nanang. Ngam iti panaglabas ti aldaw, ininot an aklon na mutlaeng ti amin. Kagiddan ti panagtrabaho, ininot ang nakaurnungak iti pagadal ko manen manang. Tadinak pulos paggasgastusan ti kabsat ko iti balayda. Kayat na nga urnungak ti birok ko, tapno maituloy ko matlaang ti panagadal ko. Ita manang plan-plano akong ti agsubli iti lugar mi,
tapno ituloy kon ti panagadal ko. Kan tapno addamat laang kadkadwa ti inami iti balay mi. Ammo ka nagbaliwan ni nanang, iso akampante mo tantiriknak nga agawid iti lugar mi. Daytoy ti padas ko manang, agyaman ak unay, to'y pagayam mo, Imelda. Imelda, pagayam ko, dayawag ti kinaturod mo anang irupir iti ammom apagsaya atam. Nagasat ka ta adakabsat mo akanayon a nakasuportakan ka. Kandi yo binaybayan ti inayo, nga uray adayo kayo, takanayon nyo nga amuan ti kasasaad na, babaan iti panginaan nyo anang ibilinan nyo kankwana. Nga isumatlaang tinangidalanan nyo iti para iti gastos ti inayo. Daytoy ti agdadata a kinapudno. Awan ti ina, wano naganak a makabael amang papas iti anak na. Iso nga amok nga agbalbali yung matlaang ti inayo, nga isumat ti napasamak. Sapay ko mga rod ta makasublikan iti lugar yo, tapno maituloy mo ti panagadal mo, kan tapno addamanen mang taripato iti inayo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsa, isudat ng Paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag.